Nĩtwamelya mata, nĩtwasyokethya. Kalivũ twendee na mbee. Thĩna mũnene ũla ũendee kũlikĩlĩĩla ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ala me na ũkũũ wa mbee wa myaka 70, syana ndiwa, na ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa nthĩ ya Kenya nĩ ene nthĩ kwĩthĩwa mate na ivandĩ sya matukũ aa, kũkosa mavalũa ma kwonany'a matukũ ma kũsyawa, na kũema kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩĩtwe. Ũu nĩ kwĩanana na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ kana Machakos Town, Caleb Mutiso Mule, ũla waumya wĩtano kwa ene nthĩ ala meũvika kwĩyandĩkĩthya maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ kana kũtetheka nĩ walany'o ũũ wa Inua Jamii. Dan Mwongela yu oseleela. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena kavindanĩ kala wavika ovisinĩ wa chief Katolonĩ kũkũsĩĩa ũndũ ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ungu wa walany'o wa Inua Jamii yĩendee na ũtwaĩw'a. Nĩwaelesye kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwonzya ĩseso yĩĩ nĩ ene nthĩ ala meũvika kwĩyandĩkĩthya kwĩthĩwa makosete mavalũa ala maĩlĩte, ta mavalũa ma birth certificate, ivandĩ sya matukũ aa, o ũndũ ũmwe na kũema kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩĩtwe. Kĩtuminĩ kyu, kũlya ene nthĩ ala meũvika kwĩyandĩkĩthya kũkua mavalũa ala maĩlĩte na kwĩthĩwa na kĩvandĩ kya matukũ aa, o ũndũ ũmwe na mũũngamĩi, nĩ kenda kũtonya kũandĩkĩthwa ungu wa walany'o wa Inua Jamii ũla ũnambĩlĩĩlw'e nĩ silikalĩ nene. Challenge kĩmwe kĩla kĩvo, kũmũkũlya ũkai na documents ila syendeka. Documents ta kĩndũ kya mbee, mwaĩle ũka na kĩvandĩ, na kyaĩle ĩtha kĩ kĩĩ kya new generation. Ivandĩ ii ngũũ nĩtyaĩwe ivĩndũe syũke ii new. Kwoou mũke na ivandĩ ila new generation, mũkĩte yĩandĩkĩthya. Kĩndũ kya kelĩ, ũla wĩ na syana ila orphans, kana ila ndiwa, nayo a make sure kana nĩwooka na kyaũ, na birth certificate, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩsyaĩkĩwa systemunĩ. Ĩngĩ nĩwaelesye kana silikalĩ ya katĩ nĩvanĩĩwe kũtwaĩĩsya walany'o wa kũandĩkĩthya ene nthĩ kwa ilungu itatũ, vala nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya mbee meandĩkĩthya ene nthĩ mbee wa 500,000 nthĩ yonthe. Ndenda ene nthĩ ala mekalaa na syana syĩ mamutha me mwanya na ila ndiwa, ũndũ ũmwe na andũ me na ũkũũ wa myaka 70, maendee na ũtũmĩa mĩthenya mbũthũ ĩla ĩtialĩte nĩ kenda ĩseso yu ĩvikie ũthela kwa kwĩyumĩlya. Kenda tĩikatiwe, President witũ aisye syĩthi in three phases. Phase ya mbee, tĩandĩkĩthya andũ 500,000. Phase ya kelĩ, 500,000. Na phase ya katatũ, 500,000. Na nĩngũmũkũlasya andũ ma Masakũ, tĩikatiwe nĩ phase ĩĩ ya mbee ya 500,000. Kwoou tĩyĩandĩkĩthye kwa wingĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ithyĩ nithyĩ namba yitũ nĩyo yĩ vaa ya mbee, nũndũ yĩũka ũtilwa o na mbele kũvika 500,000. Nĩmwakwatya ũndũ tasya? Ĩĩ, kwoou mume kwa wingĩ na vaikatate ũtiwa mũndũ mũsyĩ. Ĩseso yĩĩ yu ĩtwaĩwe wodinĩ syonthe kĩlionĩ mbunge kĩĩ kya Masakũ, ũndũ ũmwe na nthĩ ya Kenya, vala ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa Inua Jamii na makethĩawa maikwata ũtethyo kuma kwa silikalĩ ya katĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma ovisinĩ wa chief Katolonĩ, kauntinĩ ya Masakũ.